إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan berkat rahmat, taufik, dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita sambung pembacaan daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasiat beliau kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا علي، الدين النصيحة لله ولرسوله وللمؤمنين. وقال عليه الصلاة والسلام: يا علي، سبعة من أمتي في الجنة، شاب تائب، ومن تصدق سرا، ومن يؤدي صلاة الضحى، ومن كان ذهاب ماله أهون عليه من فوات صلاة واحدة مع الإمام، ومن دمعت عيناه من خشية الله، ومن زاحم العلماء في مجالسهم. وقال عليه الصلاة والسلام: يا علي، من أرشد الأعمى بيده اليسرى جاء يمينه في يمينك. وقال عليه الصلاة والسلام: يا علي، إذا كان الإنسان في سكرة الموت فإن مفاصله تسلم على بعض، تقول: السلام عليك فإني مت، وكذلك الشعرة البيضاء على الشعرة السوداء. وقال عليه الصلاة والسلام: يا علي، احفظ وصيتي كما حفظتها عن جبريل عن ربي تقدست أسماؤه ولا إله غيره. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, يا علي، الدين النصيحة لله ولرسوله وللمؤمنين. Wahai Ali, agama itu adalah nasihat bagi Allah, nasihat bagi Rasulnya Allah, dan nasihat bagi sekalian mukmin. Ini redaksinya di sini. Kalau di dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah itu, الدين النصيحة. قالوا لمن, ujar sahabat itu. قال, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Nah, itu diredaksi di dalam kitab Arba'in Nawawiyah. Agama itu adalah nasihat. Jadi ujar sahabat, kepada siapa nasihatnya? Nah, jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, لله, bagi Allah. Lalu nasihat bagi Allah itu kayak apa gerang? النصيحة لله itu artinya kita sebagai hamba ini nah, menjaga daripada hak-haknya Allah. Nang pertama, jangan sampai mensekutukan Allah dengan yang lain. Nah, itu adalah nasihat bagi Allah. Kemudian ikhlas di dalam ibadah kepada Allah. Nah, itu di antaranya. Dan taat kepada Allah, menjauhi segala apa yang dilarang dan menggawi segala apa nang diperintah. Nah, itu ngarannya an-nasihatu lillah. Nah, apa ngarannya, kaum Hawariyin, kaum Hawariyin itu kaumnya Nabi Isa. Betakun lawan Nabi Isa, "Man nasihu lillah?" Siapa gerang orang nang bernasihat kepada Allah? Dijawab oleh Nabi Isa bahwasanya orang nang bernasihat kepada Allah itu adalah orang itu mendahulukan kepentingan Allah daripada kepentingan dia sendiri. Kewajiban dia kepada Allah didahulukannya ketimbang untuk dirinya seorang. Napa nang gasan Tuhan misalkan, napa nang gasan seorang didahulukan nang Tuhan dulu. Contoh kayak sembahyang lah, sembahyang. Ini masuk waktu sembahyang nih, masuk waktu sembahyang. Tapi kita begawi, ada gawian kita masih nang gasan kita. Nah, ketika masuk waktu sembahyang itu siapa yang didahulukan? Nang hak daripada Allah nang didahulukan. Nah, inilah orang nang ngarannya dia adalah nasihat kepada Allah. Mendahulukan kewajiban dia kepada Allah ketimbang untuk inya seorang. Ada ketimbang dunia tuh. Nah, lebih mengutamakan Allah ketimbang dunia. Nah, di sini nang banyak kita itu napa, teledor di situ ya. Gara-gara napa? Mementingkan dunia sehingga kepentingan kita, kewajiban kita kepada Allah itu terlambat, lalai. Nah, gara-gara yang itu. Nah, itu nasihat kepada Allah. Kemudian wali rasulihi, dan kepada rasul-rasulnya Allah. Kayak pagar yang jar rasul-rasulnya Allah. Nah, nasihat kepada rasul-rasulnya Allah itu adalah membenarkan apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dibawa oleh Nabi itu semua dibenarkan. Napa aja tuh akidah-akidah itu nah. Nah, kemudian mengikuti dengan jejaknya Nabi, berakhlak dengan akhlaknya Nabi, mengikuti, mengerjakan, menghidupi daripada sunnah-sunnahnya Nabi. Nah, itu termasuk orang itu an-nasihu li Rasulillah. Nasihat kepada Rasulullah. Menjaga hak Rasul itu. Menjaga sunnahnya, menggawi sunnahnya. Karena banyak daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu nang orang itu kada menggawi. Banyak nang kada menggawi, nang bahkan ujarnya di situ ditinggalakan sudah sunnah-sunnah tersebut. Itu ada antara paguruan tuh, ada mengarang kitab ngarannya Ihya Sunnatil Mahjurah, menghidupkan kembali sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan. Nang mana situ sidin banyak menukil, nah, kaul-kaul di situ disebutakan sidin, ini jar sidin nang paling banyak orang itu meninggalkan sunnah ini. Banyak. Nah, banyak di antaranya kan. Katanya kita lo siwak, ya lah, itu paling bilang paling apa tuh? Paling masyhur tuh. Cuma banyak orang kada menggawi siwak kita tuh. Nah, padahal berapa dah harganya? Ada pang 10.000 sama harganya tuh siwak tuh. Kawa haja dipakai sabubulan, sabubulan Allah ya. Sabubulan sabuting siwak tuh nah, sabubulan. Mun orang sekali seminggu sekali aja tuh. Nah, kita ya barangkali kan karena kita jauh misalnya ngalih manukarnya kan. Ada nang bejereh dulu atau ke mana, ke pasar hanyar ada kan, jarang kita tuh memakai nang itu. Nah, padahal besikat gigi aja nih, besikat gigi aja di rumah. Nah, kenapa kada diniatakan besiwak aja nang gitu? Nang sakira kita tuh dapat pahala sunnah. Bahkan besiwak itu Bukan hanya handak sembahyang pada, bukan hanya sembahyang. Bangun guring lah, handak baudu, macam-macam ai orang bersiwak tadi. Bukan hanya untuk sembahyang. Jadi banyak tuh. Nah, lebih-lebih lagi kalau dipakai gasan sembahyang. Jarku ngalih banar ya, ngalih manukar. Nah, bawa sikat gigi di kantong. Bawa ke masigit, nah, basikat gigi. Basiwak, kadada siwaknya nih, sikat gigi barang dibawa. Wah, jar supan jar, lebih baik supan, mana kaya itu. Hah? Orang tuh saking menghormatinya, ada Habib Ali bin Abdullah As-Saqqaf. Habib Ali Abdullah As-Saqqaf itu sidin imam di satu masjid. Antara masjid dan rumah sidin itu jauh. Jauh banar. Jadi pas itu sidin membawa pembantu ke masjid. Naik kuda. Bakuda ke masjid. Sampai di masjid, kalumpanan siwak kada tabawa. Tabawa di rumah. Suruh sidin, pembantu sidin ambil, ambilakan di sidin siwak, tatinggal di rumah. Imbah tu bajalan pembantu tadi. Kan ngaran pembantu kada wani manunggang kuda tuan, kada wani, kada wani. Ujar sidin, naik kuda aku, pakai kuda aku bawa ke sana. Ujar nang pembantunya, terlalu mewah mun ulun memakai kuda hampian. Terlalu dihormati ulun memakai kuda hampian. Ini kuda pian, lain kuda ulun. Ujar sidin, aku kada menghormati ikam, kada. Aku menghormati sunnah Nabi nang ketinggalan di rumah. Bawakan ke sini. Han, saking anunya tuh, suruh sidin maambil siwak. Kada handak manukar di anu, padahal ada jua orang bajual di parak masjid itu ada aja. Kada hakun sidin, ada sidin di rumah. Han, saking memeliharanya tuh daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Han, banyak lagi handak guring, ya jua. Handak guring itu di antara sunnahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah, ini napa ngarannya, manggibah kaya urang manyambat, nah, manyapui kaguringan tuh, nah, dihambat-hambat kaguringan tuh. Nah, itu sunnah daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baisi napa ngarannya, baisi sasapu, nah, sasapu lidi itu andak parak kaguringan. Jadi sebelum guringan tuh hambati dulu nah. Tilam tuh dihambati, digumbah jar urang ya, digumbah tilam tuh. Nah, itu sunnah daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini badabu kaguringan ya, kada digumbah-gumbah. Berubah kalimpanan, berubah kalimpanan han. Han. Itu tuh digumbah nah, dihambati lah. Basadia lah sapu lidi di situ andak. Karena di antara faedahnya, kenapa ya tiap sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada faedahnya? Kenapa dihambat nang kaya itu? Kenapa di apa, digumbah tadi pakai nang sapu lidi tadi? Itu untuk mengusir jin nang ada di situ. Karena bila bahentangan itu, tilam bahentangan tuh, itu diguringi oleh jin. Nah, bila sampai nang subuh tuh belingkun laki di tilam tuh, tuh jin baikungan nang ngintu. Kada sing bangunan. Nah, jadi dihambat aja nang itu. Anu kan sasapu hambat nah, ini bukah jinnya tuh, nah, bukah orangnya. Nah, itu di antara bedanya, ngaran jinnya tuh jin dasim. Itulah nang maulah, napa ngarannya, nang mangguringi di situ. Itu nang bakalahi itu dua laki bini. Bakalahian, apakah terjadi. Nah, itu gara-gara jin tadi nang mengganggu. Hambati nang itu nah. Nah, itu sunnah tuh dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan banyak nah handak makan lah. Nah, itu nang kita sering kita tinggalkan. Makan itu jadinya napa sunnahnya, jangan minum sambil makan. Makan dulu. Ih, munnya nyaman nasinya kada karau macam-macam. Coba mun karau. Eh? Ada kawa kada nginum? Ya lo leh. Ada kawa kada nginum. Musia pulang banyu kadada di higa. Pang pakacauan dinginum. Pakacauan dinginum, bah, jar urang bungulnya makan minum pakacauan. Aku ja lebih baik bungul daripada mati. Pakacauan dinginum. Mun wahini tanyaman sadikit pakacauan dinginum. Pakai nanon, pakai tiko nang kaya itu tanyaman sadikit. Tinggal tuang ka cangkir. Siapa yang tahu pada kacauan nang dinginum. Mun bahari kacauan nang bakubuk nang kaya itu. Manginum dasar bungul ngaran. Pakacauan dinginum jar bahari. Nah, itu sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, nang mana sunnah itu rancak kita tinggalakan. Nah, rancak kita tinggalakan. Nah, kaya apa tadi? Memelihara sunnah itu, maka termasuk orang itu nasihat kepada Rasul. Di antara nasihat kepada Rasul tadi lagi bilang, menghormati, memuliakan ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Mangaku nih, mangaku mengikuti sunnah, mangaku cinta lawan Rasulullah. Macam-macam nih, aku cinta lawan Rasulullah, aku napa taat lawan Rasulullah, aku mengikuti dengan akhlaknya Rasulullah, aku mengikuti dengan apa, sunnah-sunnahnya Rasulullah. Cuma dia benci dengan ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu kada selamat orang itu. Orang nang menyembunyikan kebencian di dalam hatinya kepada ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang itu di akhirnya adalah su'ul khatimah. Atau ada kalanya orang itu anak daripada anak hasil zina. Apabila di dalam hatinya terdapat kebencian kepada ahlul bait. Mungkin anak zina. Aja abahku jar lawan mamaku dasar kawin asli, kadada bezina. Kemungkinan abah lawan mamanya ketika kawin itu ada di antara syarat dan rukunnya kada terpenuhi, sehingga secara zahir sah, padahal hakikatnya kada sah, sehingga dia termasuk anak-anak nang hasil daripada pernikahan nang kada sah. Itu mungkin terjadi. Nah, inilah orang-orang nang membenci daripada ahlul bait. Atau ada kalanya orang itu adalah munafik. Nah, munafik orangnya. Ini orang-orang nang membenci ahlul bait itu ada kalanya munafik atau anak hasil zina tadi. Kan jadi mengaku cinta lawan Rasulullah, taat lawan Rasulullah, cuma lawan ahlul bait dia benci, dia kada katuju. Aku jua kada katuju lah nang itu, karena inya lain keturunan Nabi. Masalah dia lain keturunan atau iya keturunan, amun nang jelas masyhurnya dia adalah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, napa kita kada menerima? Kita kada ada ilmunya. Kadada kita bisi ilmu nang kawa apa, maisbatakan, menetapkan inya adalah keturunan atau kada, kada kawa. Nang penting kita nang kada beilmu ini maikuti urang nang beilmu nang mengatakan iya, iya deh, kada salahnya nang itu. Nah, musia kita membenci, musia bujur. Nah, itu nang menyebabkan kita itu celaka jadinya. Nah, ini hanya nasihat bagi Rasulnya. Kemudian wali a'immatil muslimin, dan bagi pemimpin-pemimpin Islam. Kaya apa gerang nasihat? Yaitu mentaati mereka selama mereka itu taat kepada Allah. Pemimpin ini ada dua a'immatil muslimin ini. Ada yang dikatakan, diartikan oleh para hadisin muhadisin itu adalah dasar pemimpin. Ada yang mengatakan a'immatil muslimin ini, ujar sebagian ahli hadis, adalah ulama. Nah, di antara dua makna tersebut, kalau inya pemimpin, taatilah pemimpin itu selama dia taat kepada Allah. Nah, taat kepada Allah. Atau ulama, kalau diartikan ulama a'immatil muslimin tadi, taatilah ulama di dalam fatwa-fatwa mereka. Nah, kalau kita sudah taat kepada pemimpin, taat kepada ulama, maka Allah akan memperbaiki kehidupan satu kaum tersebut. Ini kaum, satu kaum, satu masyarakat misalkan, satu kampung, nang mana di kampung itu pemimpinnya taat, ulamanya ada, lawan ulama lawan pemimpin itu napa ngarannya rakat, sejajar berjalan. Nah, bila pemimpinnya nang kaya ini ditagur oleh ulama tadi. Nah, nang pemimpinnya membantu lawan ulama ini tadi juga. Taatilah mereka berdua itu, maka kampung itu akan menjadi baik, diperbaiki oleh Allah. Itu aja syaratnya. Bila handak nyaman negara, handak nyaman provinsi, handak nyaman kabupaten misalkan, atau pedesaan, kampung nih, taatilah pemimpin dan taatilah ulamanya. Dan selama mereka itu taat kepada Allah, menyuruh yang baik. Kalau mereka napa kada taat kepada Allah, Nah, la ta'ata li makhluqin fi maksiati khaliq. Kada boleh kita mentaati orang kepada makhluk selama dia tu maksiat kepada Tuhannya. Kada boleh taat. Nah, itu artinya li a'immatil muslimin. Kemudian an-nasihatu li ammatihim. Bagi sekalian orang Islam. Nah, kaya apa gerang nasihat kepada sekalian orang Islam? Yaitu adalah dengan memberi petunjuk mereka kepada jalan yang benar dan bergaul dengan pergaulan yang baik. Nah, di antaranya tu nah, kaya apa jar nasihat kepada orang secara umum, yaitu misalkan nih jual beli. Nah, jual beli, nasihat di dalam jual beli kepada orang-orang Islam, jangan menipu kepada orang. Jangan menipu. Misalkan ini barang ada cacatnya, jelasakan cacatnya. Nah, barang ini harganya sekian, karena ada cacat kurangi. Nah, di zaman apa ngarannya, ada seorang wali daripada wali Allah, Muhammad Ibnul Munkadir. Nah, beliau ini beisi toko, toko baju, toko kain. Nah, kain ini macam-macam. Macam-macam. Ini harganya 5 dirham. Ini harganya 10 dirham, sesuai dengan kualitas kain tersebut. Imbahnya, sidin ini beisi membantu di situ. Bantu jaga toko. Ujar sidin, "Aku handak sembahyang ke masjid. Ikam jaga toko." Tulak sidin ke masjid. Nang tadi jaga toko. Datanglah seorang baduy, orang baduy, orang pedalaman lah, orang nang ya di pedalaman nang kada tahu napa-napa deh. Orang perbukitan, kita sini orang perbukitan lah. Nang bila tulak ka kuta, kada tahu napa-napa inya. Nah, napang tulak ka kuta, orang bukit tu tulak ka kuta. Handaknya malikit rokok. Ini rokok nih, handak malikit rokok, kada sanggup korek api nih. Malihat lampu benyala. Napa jar nih, anu, api dikurung nih, ngalih banar manyanu, tahu pada listrik. Nah, handak malikit rokok di listrik. Itu orang kampung tu, orang perbukitan. Nah, sampai ke Banjar, handak inum Fanta. Takakicap jar urang, ini kicap jar urang. Bah, aku kada pandang cap, ujarnya. Nang penting bebutol Fanta nih. Dinginum masin. Hah? Cocok aja Banjarmasin sampai ka kota Fanta masin, ujarnya. Fanta tu manis kan biasanya nih. Hah? Tulak jua sampai ke Banjar, naik bica. Ya, naik bica. Duduk di bawah. Jar tukang bica, pina barat nih bica napa? Kayaknya bejuntai betis nih, bejuntai. Kan. Itu orang kami mengambil upah matam ke Tamben nih, itu orangnya, orang tuha orangnya. Nah, bibinian. Sampai di Pal Anam, di Pal Anam nih. Ujar sidin, "Oh, bica, kawakah maatar aku ke Tamben?" Bah, ujar bica, parai aku ke Tamben tu jauh banar. Nyebarang sungai. Kan orang aneh itu. Nah, itu tu orang kampung tu, orang pedesaan, kada tahu napa-napa tah. Ka pasar orangnya. Nah, ka pasar, imbahnya manukar kain tadi. Jadi ujar nang jaga toko ni, kebetulan ni pas banar nang ini didustai. Nah, ini berapa harganya? Ini jar nang toko tadi, ini harganya 10 dirham. Padahal kain itu harganya 5 dirham aja. Dijual 10. Nah, hakun saya nukari. Tukari ai 10. Nah, tukari 10. Nah, beli kain. Di tengah jalan, betamuan lawan ampun toko. Nah, ampun toko ni tahu nih, Muhammad Al-Munkadir nih. Tahu ini kain saurang nang dijual nih. Berapa pian nukarnya? 10 dirham. Wah, jar Muhammad bin Munkadir, ini harganya 5 dirham aja. Ini toko ni aku nih. 5 dirham aja. Ayo kita bebulikan, bebulikan. Aku kada handak manjual ini gitu. Sampai kanu ka toko pulang baasa. Kenapa ikam, jar sidin, manjuali urang ini kain nang harga 5 dirham, ikam juali 10? Ujarnya, inya hakun. Ujar nang manukari, ih, aku rida haja jua, kada papa nih ini. Ini di tampat kami larang banar ngini harganya, bisa 20 harganya ngini. Kan ngaran ka gunung kan larang itu. Kada, ujar Muhammad bin Munkadir, aku kada rida. Biar ikam nang rida manukari, tapi aku kada rida manjuali. Ikam tiga pilihan. Ima ada kalanya ikam napa ambil angsulannya nah 5 dirham, atau ikam bulikakan kain itu, kujulungi duit ikam. Handak itu. Hakun kada? Nah. Atau ikam ambil nih nang 10, ganti nang inta. Ujarnya, ya gin, aku ambil gin angsulannya. Nah, dijulung sidin angsulannya. Nah, bulik ai urang tadi. Pas bulik, betakun urang, siapa gerang urang nang intu jar? Kada hakun nang haraga 5 dirham, kada hakun ditukari 10. Itu kan ibarat urang tu kaya huhungangan nih dulu, masa urang nang kaya itu kada hakun. Nah, itulah jar urang nang di higa situ, ngaran sidin adalah Muhammad Ibnul Munkadir. Ujar nang badui tadi, pantas haja. Itulah orang nang mana kami bila musim kemarau, musim kada pang hujan, musim kemarau, bila kami handak maminta hujan lawan Tuhan, kami batawasul lawan inya. Ha? Kami batawasul lawan inya. Cocok haja sakalinya nang ditawasulinya tu wali Allah Ta'ala dan kalakuannya nang kaya itu. Ha? Jadi mungkin sifat utama dari seorang wali Allah Ta'ala itu adalah bersifat wara. Bila kada wali, jadi wala, jadinya kada wala nang itu. Nah, itulah napa ngarannya an-nasihat li ammatihim. Kemudian qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ali, sab'atun min ummati fil jannah." Ada tujuh golongan nang mana tujuh ini ada kena di dalam surga daripada umatku. Nang pertama, ujar sidin, syabun taibun, adalah seorang pemuda nang mana dia bertaubat kepada Allah. Pemuda, kenapa seorang pemuda nang bertaubat? Karena jarang apabila orang tu orang masih anum, dia bermaksiat kepada Allah, jarang mau hakun bertaubat. Udah tuha hanyar, aku ja tuha ni bertaubat aja dia, kada kawa lagi. Tanya kawa apa dia hakun kada tu. Ha. Kada kawa lagi, Bang, paksa ai bertaubat. Ha, nang anum ini nang ngalih tak. Jadi jar orang tuh, selama nang anum ni nang dia maksiat kepada Allah misalkan, tapi benu hakun haja nih hadir ke majelis, hakun haja takadang bakumpul lawan orang-orang nang saleh, jangan berhenti untuk berkumpul dengan orang nang saleh. Jangan berhenti. Karena ujar sebagian ulama, seseorang tuh walaupun dia maksiat, selama dia masih hakun bakumpul lawan orang nang saleh, ya, insya Allah di umur 40 tahun kainanya, dia akan menemui masa-masa untuk bertobat kepada Allah. Amun sampai umur 40, amun sampai, amun sampai apa kada bertobat wara tuh jadinya. Ini syabun taibun. Jarang kita menemui nang kaya itu. Nah. Kemudian waman tasaddaqa sirra, orang nang bersadakah secara sembunyi. Ini orang ni kada tahu, kada tahu sahama diandaki barang di higanya. Han, diandaki barang di higanya. Itu ada konten-konten tuh nah di TikTok. Nah, di TikTok kan disebarakan pang, kada sirran ngarannya ngintu. Cuma caranya tuh pas bener. Ada orang nih bedua beranak, bedua beranak taungut di pinggir jalan, taungut di pinggir jalan. Kasihan. Imbahnya ada orang nang sambil bejalan di belakang, ditapak sidin di anu nih di belakang, tak. Kayaknya diandaki duit 100.000. Biar bejalan ai, kada tahu siapa nang di mukanya, ditahu siapa di belakang. Tangan ditapak tadi anak, pas duit di belakang. Imbahnya langsung anak maambil, "Mak, ya kita nukar makanan, lapar bener sudah." Sakalinya taungut tadi kalaparan. Han, kalaparan. Lalu manukar makanan, nah makanan di pinggir jalan bedua. Han, ada nang jua nang diandaki barang di higanya. Tang pulingas-pulingas napa, lihati higa mahiga kadada urangnya. Dilihati makanan nang ada di samping. Langsung inya berdoa kepada Allah. Han, sambil berdoa tuh. Nah, doanya tuh luar biasa tuh nang kita perlukan. Han, itu nang sirran ngarannya. Tang ada di rumah nih, jua di rumah, buka lawang, ada di pinggir lawang sembako misalkan, han. Nah, itu handak pemilu aja pang rajin kita tuh ada. Muai ini tapi ada. Muai kena hari Rabu ini ada tuh subuh. Cuba ini lihat dengarakan. Mun handak ditulisi, terima sembako, Tuhan tulisi di lewang kata. Lalu kok ada hari Rabu tuh kena. Enggak dede itu parai ya. Parai itu enggak dede. Nah, itu leh sirran jua tuh. Wa man yuaddi salatad duha, dan berapa dia ini nang ketiga lah. Wa man yuaddi salatad duha, dan orang nang menunaikan sembahyang duha. Kenapa sembahyang duha ini dimasuk nang kaya itu? Karena sembahyang duha itu tangalih sedikit menggawi, bukan ngalih lapahnya, kada, maatur waktunya tuh nah. Kadang-kadang kan kita itu jam-jam di gawian. Artinya maantangkan waktunya tuh tangalih sedikit. Karena sibuk. Jam-jam sibuk jam saya itu. Orang di pasar berdagang lah, orang nang di kantor ke kantor. Nggak ada jam istirahat jam 10. Orang nang di sekolahan-sekolahan. Nah, bila ada orang nang kawa mengosongkan waktunya sebentar untuk mengerjakan sembahyang duha, oh, luar biasa. Oleh sebab itu diganjar dengan ganjaran yang luar biasa. Nah. Wa man kana dzihabu malihi ahwana alaihi min fawati salatin wahidatin ma'al imam. Kemudian orang nang adalah hilang hartanya dianggapnya lebih mudah ketimbang dia ketinggalan salat berjamaah. Ini kehilangan duit santai. Tapi kalau kada sampat berjamaah, gelisah dia. Kada nyaman. Nah, itu napa? Orang itu diganjar dengan ganjaran surga. Nah, hilang duit kada apa-apa. 1000, 2000 kada apa-apa. 100 kan. 100 sepusang jua. 1000, 2000 kada apa-apa. Kemudian wa man dama'at ainahu min khasyatillah. Nah, sudahkah kita menangis kepada Allah dengan sebab kita takut azab daripada azab Allah? Adakah kita menangis yang demikian? Adakah kita menangisi dengan sesuatu keadaan yang setelah mati? Nah, kayapa kina aku nih, ceh, ibu dari dikubur, kayapa kina aku nih udah dapat di padang mahsyar, kayapa kina aku di akhirat, apakah aku ke surga, apakah ke neraka? Adakah kita menangis nang itu? Kalau sawat, ujar ulama nih, sawat tapancar aja nih banyu mata nih, tapancar nih, kada menangis ada, tapancar hanyar, itu sudah dibalas dengan balasan haram neraka memakannya. Haram memakan, apalagi saat betangisan, nah, nang itu. Kan, sok menangis orangnya, itu haram api neraka untuk memakan orang tersebut. Karena apa? Karena dia takut dengan Allah. Nah. Kemudian yang ketujuh, wa man zahamal ulama'a fi majalisihim, dan orang nang sering duduk dengan orang-orang nang salih di dalam majelis-majelis mereka. Nah, yang tadi, karena faedahnya itu adalah sir daripada ulama tersebut, sir daripada orang-orang nang salih tersebut akan membekas di hati kita apabila pun kena ada tuh nampak keluar sir itu. Nang jelas dia akan membekas kepada orang nang pernah sakedudukan lawan ulama tersebut. Nah, itu manfaat daripada duduk sakadudukan dengan orang nang salih. Kemudian qala Ali, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ali, ihfaz wasiyati." Wahai Ali, peliharalah wasiat-wasiatku ini sebagaimana kama hafiztuhu an Jibril an Rabbi, sebagaimana aku pelihara daripada Jibril daripada Allah. Maha suci Allah, maha suci nama-nama Allah, la ilaha ghairuh, tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, habis. Nah, alhamdulillah tamat deh kita beberapa kali deh, beberapa kali tamat kitab. Nah, hari ini tamat pulang, berapa sudah deh kita sudah tamat. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bersama Rasulullah di dalam surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala niyatina shalihah jami'a syamila fid din wa dunya wal akhirah bisirrin nabi wa alin nabi bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sallimna sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim i'tiqadana wa sallim jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah.